1973 o, tini theke 50 bosor swkang chini takhuk Bir Bikram Jamatia bo jomi hostantor dabi no twiwi jephuru sutchar wnglaio, aphuru o andolono bo khoroksa sohid wngkha. Tripura o Tiprasano mwthangna bagwi kwbangma sohid wngnairokni bisingo bo khoroksa belai kheno onnotomo hwnwi chwng sai mano. So bini contribution, bini je dophani bagwi thwi rwlangmani, abo chwng thwiyachak chwng muitu narwknai. Bini thwimani biboron khe hai, bo jokhon bini jagao thangwi al chuai tongphuru, bono kwbangma wanjwi bosongni bororok phaiwi bono akromon khlaijak. Bo bini safeguard wngnani bagwi pukhiri-o habwi atmogati khaina naikha, kintu pukhiri par guriui borok olonga twi bono naisingwi tongo. Bo jokhon twini pepla sai phaio, aphuru haino hai bono olonga bai sulu. Mane belai kheno mormantik, uanamasingcha tei kirimasingcha belai kheno bwkhao kha nangnai moto khlai bono butharmani itihas chwng nukha ba khnakha. So aboni bagwi chini jati ha dophano bo safe side o tlangnani bagwi i chini beaini bagwi je chini jagarok kochok thangmani, abono kiphil manani bagwi je bo andolon khlailangmani, je songram choba khlailangmani, abo Tripura ni bororok, Tiprasa bosongni bororok abono muitu narwk thai kwlaio. Abono rwksawino chwng tini o jaga bini mangthango chwng khum kwthar boklai phaikha. Bini atta hamesa khakchangma manwi tongthung, abo chini duaimung tongnai. Tini Bubagrani bisingtwi TTADC hapang phaimani yagulono obo hai khe hani bagwi, dophani bagwi je langma arinai bororokni oro mangthong kaijak kha. O khoroktamni bisingo khoroksani thwimani sal, chini borom gwnang Bir Bikram Jamatiani thwimani sal khe tini. O salno chwng bisi brum brumno belai kheno chwng borom riwi bini yakung yaphango wngya khe ba bini mukti bwskango chwng khumbar swkang bogwi bono sonman rinani nango. Abo chini bororokni bagwi jaga seklainani, chini Tiprasani jaga phirok mankha, chini Tiprasani jagano phirokna sinai hinwi je somoyo bo andolon khai tongphuru o, at kaisa buini dophani bororok ha seknairok bono phaiwi olonga bai subui butharkha bini twisao, bini kheto bono. Abo sabni bagwi, bo sudu bini khetoni bagwi ya, somosto Tripura hani chini hano rokha khainani bagwi bo tini langma arimani. O salno chwng pogwi thanani kok ya khajani takhuk tei bukhuk chong. Aboni bagwi tinini simi tamo chini bukhuk chong wngthun, TWF wngthun, YTF wngthun, Tipra Motha wngthun, jara Tiprasa, jara o hani bwsarok, chwng jotono party colour bai ya, chwng chini borom gwnang Bir Bikram Jamatiano muitu khlaiwi tinini salno chwng muitu tonwi bini mangthango chwng khum boknani nango. Aboni bagwino tini chwng at kaisa ringlaiwino o salno muitu manwi chwng phailaikha oro chini bukhuk song tai o jorao TTADC hapangni bororok bai bo chwng time sim kwlaiwi kha. Abo belai kheno chini bo kwpal kaham, bongni bo kwpal kaham wngwi thangkha. Administration bai chwng chini bwrwi bodol ek loge jora kwlaiwi thangmani abo Kaitorni no kaisa chongjak, mwtairokni kaisa chongjak hinwi chwng uansugwi mano, kintu chwng salaijak kwrwi. Aboni bagwi belai belai khe hambai ma yaphar, chwng obo hai kheno khalini jorano bo chwng muitu narwknai, khalio bo chwng obo hai kheno chwng bono borom rwlainai. Tei kaisa bini kamio bo haino program kotor, panda kotor choli tongo, Garing Kwkham Duski o, Morkami Awaro, aro bo program choliwi tongo kaham khaiwi. Obo hai kheno program bolte bono muitu khlaimani program. Bono chwng pokya, bo omor tongo, chini bagwi bo thwiplaiya tongo hinwi abo uansuk laiwino bo chini ha tai dophani bagwi samung khlaimani bagwi obo hai uansugwino muitu khlailai tongo. Chwng jara Khumulwng amchaio tongnairokbo chwng bisi brum brumno o salno chwng pokyawi chwng obo hai khe bak chwng muitu khlaimani bagwi ang jotono kok kwcharo.